Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейде Казановка музей-заповедниктің хамнардаңар тимнелген кӧзідии алыпча. Аны Казановкадағылар ӧнетін аар-пеер ал чӧрерге тіп иткеннер. Чорыхха ол ам на сыхты. Аның пастағы кӧрігҷілері орындағы профессиональный училищенің ӱгренҷілері паза ӱгретчілері полғаннар. Аалҷыларның хайиина сомнарға паза хоостарға тӧстене иділген кип-азахтың паза тиріглернің хобырғаны. Ол хыстарға тархын наукаларының кандидаты Леонид Ерёминнің хамнардаңар чооғы уғаа чапсых полған. Хакастар хасхаҷанаң чир-чайааннаң пір чӧптіг чуртааннар. Чонның чуртасха кӧрізін тӱӱрде кӧр табарға чарир. Ӱстӱнде ӧӧркі чайааннар чирі, ортызында олаңай кізілер чуртапча, чир алтында тізең хара кӱстер. Хам кізі, кӱстіг хам пасха аймах, пасха чирлерде чӧр парыбысча. Кирек полза, чайааннарзар полызығ суранарға парча, полысар, кирек полза, Эрлік ханзар пар килче, полызығ сурарға. Аннаңар прай ағаа пу ӱс чир, ниме, пір итсе, пір киле кӱстіг хам. Хамның кип-азаанда тӱӱрдегі ӧк чіли пір дее ниме олаңай ла хазылбаан. Полған на нимеде хайдағ-да тирең сағыс салыл парған. Кирек нимелерні хам тӱзінде кӧріп алҷаң полтыр. Мында чыланның таңмазын кӧр табарға чарир, малларның тирілері паза хузурухтары, хустарның чӱктері паза ханаттары, аңнарның тістері паза тырғахтары. Прай ол нимелер хара кӱстернең харбазарға полысчалар ба хайдағ. Эрлік ханға таныхтыр салбас ӱчӱн хам сырайын чазырҷаң полтыр. Хамнапча, пу иртірче, анда олардың алай узун, ниме, чаламалар сырайларын чапчаң, а мының алнында истілче, ниме, тууптаң маска оңдайнаң сырайларына кизіп полҷаңнар, алай, ниме, тостаң иділген, мына мындағ полҷаң, прай харахтары чабылых полҷаң, алай прай сырайларына толдыра полҷаң, андағ маскалар кис чӧрҷеңнер. Ол хыстарға кӧзідіг уғаа чапсых пілдірді. Казановка музей-заповедниктің тоғынҷылары оларның аймах-пасха сурығларына нандырғаннар. Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейде хамнарға чарыдылған кӧзідіг 7 апрельге читіре тоғынар.